scuola watching the city è aperta quindi giustato all'elicottero c'è un play me sa si mi sa che c'è un play stuccato alla base dell'elicottero si è un play c'è un play si si è un play all'elicottero hai un fucile a giochino si è un dmr dmr dove sei qua sotto non vedo dove però fa vedere dmr lsvt no tolto i tuoi si non ma mi sa che non lo veste vst guarda gli ascolta me gli elicotteri stanno là vedi l'elicottero si dai fai avrò il tiro va vst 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 andiamo